ប្រជជនបញ្ជូនចំពោះលោកអ្នកដែលមានគុណដូចអាត្មាបានបញ្ជាក់រៀនលោកក្នុងពោក្រាំបាញ់មិញនេះនិងអ្នកចិត្ត 6 ឈានចូលចិត្ត 7 អ្នកប៉ែត 7 ឈានចូលចិត្ត 9 អ្នកហុក 8 ឈានចូលហុក 9 ទាំងអស់គ្នាហ្នឹងកូនចៅប្រុសស្រីធ្វើបុណ្យចម្រើនប្រជជនដើម្បីឲ្យអ្នកទាំងអស់ដែលជាអ្នកមានគុណទាំងអស់ដែលរៀនលោកនឹងបានទៅនៅសេចក្តីសុខនិងសេចក្តីចម្រើន មានបញ្ជនដែលមានអាយុនឹងយើងយូរជាម្លប់ដល់តិចសម្រាប់កូនចៅប្រុសស្រីមិនចឹងឲ្យខ្ញុំហ៎កូនចៅកូនចៅគេធ្វើបុណ្យចម្រើនបញ្ជនចង់ឲ្យយើងចម្រើនអាយុប៉ុន្តែដោយអាត្មាធ្លាប់បញ្ជាក់ចឹងណាបើយើងគិតតាមរូបធម៌នៃត្រង់មានន័យថាមិនបាច់កូនគេធ្វើបុណ្យចម្រើនបញ្ជនក៏ដឹងដែរអាយុយាយនឹងឡើងហ៎បោះឡើងអូតូមិនបាច់ធ្វើបុណ្យចម្រើនបញ្ជនវាដឹងឡើងហ៎ឥឡូវឥឡូវទៀតហ៎មកទៀតហ៎ ទៀតហ៎តាយាយយាយរុនឯណាយាយរុនយាយរុនយាយរុនណាយាយរឿនបងប្អូននេះហ្នឹងអាអីចុះយាយរឿននេះមើលក៏ដូចកូនបែបគេមិនសូវគិតម៉ានហ្នឹងមើលយាយរុននោះគេសាច់ឈាមគេទលុកទលុនហើយហ្នឹងឯបីអ្នកហ្នឹងបងប្អូនហ្នឹងអាមើលយាយរុននោះគេសាច់ឈាមគេទលុកទលុន ឯដល់យាយរុនយាយរឿននេះដូស្បែកមិនដប់ចឹងបែបកូនខ្ញុំសូវគិតម៉ានយាយរឿននេះបងហ្នឹងហើយមើលមើលដូចសើចដូចអត់ធ្មេញទៀតណាហើយអ្នកណាម៉ាចេះសម្គាល់មើលទេម៉ែឪណាដែលកូនគេគិតគូច្រើនម៉ាក៏លេចមើលឲ្យតែកឡូគាត់ទៅលុកទៅលុនហើយមើលតែធ្មេញគាត់ចាស់អាយុ 80 ប៉ាធ្មេញនៅតែពេញមាត់អាកូនគេដាក់ធ្មេញឲ្យដើម្បីអាម៉ែគេហូបបានហូបដឹងរស់ nâng tập bia cao nữa nó miền đây là con cái kết đó nâng à hay ao tập mưa ta na bay mình đọc cho ăn hay thầm mình oh nâng à nâng cái thà bay con mình sầu kết đấy mà vậy lên chứ nó vừa mềm trắng ấy vò nâng à nà cùng yên luôn vừa mềm tầng oh tê chuồn cao con cái kết na phần này chuồn cao mai nó còn hôm ban luôn anh vò nâng chuồn cao nó cái kết nâng à chư chia cái đau được nghe ấy con cái do chết tục đã nó thom mà đa tê miền mà đa ở bốc con chào na bóc bom mà đa ở bốc chào lên nâng à hai dây thọt thọt đại thma dây mấy những mẹn bà có tha sắt ta con cái đăng con đừng ó hai dây khát thọt thọt đại sao bà chết pro con nó đò hô bè ọt cao dù ta hao không thế nâng à nâng mẹn bà có tha con chết đăng con là lạc con tầng ó rư còn mà đăng con mà là lạc con đấy nó à lâu dừng dây đường dây này đôi dây rưa này dây rón này dạ rõ này dạ rưỡn tam bất bầm bách chùm ra ơn bởi chúng có đăng ai dạ rõ nâng đăng ai là ơn phót à lâu chất một bầl chân chất một bầl chân nam bì bòn mà phay bí chất một bầl chân bách chùm ơn bởi chúng này bì bòn mà phay bách đăng ai dạ rõ dạ rưỡn đăng ai là ơn chất một bầy à mà này chân à cha ừ nó họ dạ rõ này chất bầm muối chân châu chất một bầl ô dạ rưỡn chất bì châu chất bầy à thầm à mùi nhau à ให้ให้เยเยรอนโอ้เยรอนบองเยเรือนติดเออให้เจ้าเยรอนนี่บองเยเรือนพ้องปีก็ใส่เกดุดสรอทลาตอนนั้นนะไอ้ให้เยเรือนนี่ปอนพ้องเติมไอ้จัดปีโดดูดูเขียมไอ้เขียมไหมนั่งไงนอเอาเล่าเตะหอดด้วยเยรอนน่ะเยรอนจัดประมวยโจจัดปลไอ้ดอยจัดปลจังเยรอนไม่เท่าบอลเยเมินไปจุนก็พดชนามปีปอนไปปีโจปีปอนไปไปดังไอ้จัดใบอะมันจังเยเมิน นั่งอ่ะปนตายโลกเนี่ยปลายปะหูโซดได้โลกดักนอมยืนทั่วบอลจำรานไปจนดาวไปอ้อยจำรานเต้าเนื้ออายุนั่งเหมือนแม่นจ้องสำดาวเลื้อตู้ระเลกในอายุบ่ยืนพอดไปมาชั่นน้ำเล่ามาชั่นน้ำจังตีโลกจ้องสำดาวท่าดาวไปอ้อยจำรานเต้าเนื้ออายุเมียนในถัดเนี่ยจีจุนเจียมไอจ้าสมัยคลุ้นในเต้าโกนเกิดทั่วบอลจำรานไปจนอ้อยนั่งคือเอาคำปรังจำรานเต้าหนุกคนหนุกท่อโลกเนี่ยปลายใบโดนสำคัญขนมบอลจำรานไปจนเกิดจ้องไปเจ้าท่าสมัยคลุ้นในเนี่ยได
vây muối đá chỉ rìa trốn trốn cọm kia thắt chôn một đo lời prai bị sọ khmau mà sọ xó prai bị sọ bay lõ mà sọ bay chuối prai bị thâm anh bênh mọt nâng ọ thâm anh prai bị cầm lăng mõm tư chỉ tuần sáu mên nay thay chỉ vây muối để con cháu kì kết thay dưỡng nà thắt chôn đó chỉ rìa vây
chẳng kể thưa bon chậm rãn bị chốn đầm bay ở pa ở mạ ở chị đôn ở chị ta prang chậm rãn tâu nó côn nó thoa pro vây dương đang chịu vây trâu rọt thoa rọt sẽ đây là o chị xa rồi nặng chị ti păng tầng ọt nè ọt miền ai ti păng cao ông pi sẽ đây là o tê chẳng ban côn kể thưa bon chậm rãn bị chốn ao hay kể ao dương và cô cai thoai luôn thom mà đá đôn tai dương pe bon chậm rãn bị chốn ai chá đặt nom côn cháu mà hoàn tia cả mà tô mộc mà đai ở bốc hái cờ riệp chấm ao côn cháu tầng o chọc hoàn tia tàu nó riệp chấm về nè bà lấy bà cô cai thoải khuôn ao mà chặt sầm mây khuôn nó ban thoải khuôn chiều bà sọ chiều bà sẽ cả ao gió bà rót tận nặng tay tận bay nó chỉ sợ là nặng đọc là sao mà đòi chỉ vất cục kia chạp bị ngay nâng mau nâng cả nặng nâng to tấu trắng đang bay ở bốc nâng mà đai nâng chậm ra anh tàu nơi ở dũ mẹ nâu lư dương thưa bon mẹ nâu lư lô rồi tất mẹ nâu lư à cha ôi po tế cứ nâu lư dương chạp bị ngay nâng tấu prăng chậm ra anh quân là thò pra sẽ cha tâu nâu à bay giờ mốc chậm ra anh tâu nâu sẽ đây là o pra lục sầm đai ta quân là vô thô nó nè na chậm ra anh ta đòi quân là thó cứ chậm ra anh ta đòi sẽ đây sọc chậm ra anh ta đòi à du nà vây giờ vô thô có làm bên chậm ra anh nà nè na chậm ra anh ta đòi quân là vô thô nó xây là vô thô cứ vây giờ vô thô chậm ra anh à nâng à du nó cao anh ơi nâng bo để bo ao ta pra sẽ cha tâu nâu à bay giờ mốc chẳng prăng prăng chậm ra anh tâu nô quân là thó nên sẽ đây là o tầng o khnê pro bà dương cất bia dụ rồi bà dương tặng ọc nia ra ngay nít đồ mình về như nhóm đồ lươn á thấy bà thằng ngay hay đừng dụng đừng lươn khóc bỏ cả đây đại tài dây khá quạt sơ tè tổ tùa dô ạt bán cả thay đầy cún cả ná đồ chẳng ngó mê giả lâu mấy cổ thằng ngay dụng lươn đó lấy cả ná bì môn thị nhạc bì đê mau cùng liên qua đó là xe chua chong mà cả nát xe thằng ngay hình toàn rẹp hót đàm thằng nào hết phóng nâng hay là lâu nấy cần là phía về đấy cần lục mốc sách lên ngay ra phát trong thao mau bằng bảy ba đã nâng à hay toàn đang ấy phong vân cho vân lang vân cho vân lang đâu ta khổ cô tí chứ đòi mau bài thay thoảng thế đó hay vân phía về đấy toàn ban đặt cô chênh phong đòi mau đặt cô chồ teo với nhở nâng miền này thà ngày dục nâng việc can tài lớn luôn pran rồi bao mà nốt can tài riêu tôi tấu chỉ vất rồi bao mà nốt can tài clay tấu vấn đề à say đây với auto chứ bây giờ cái thà dụ bị trả ơn một tịch riêng cài mà nốt bị thông từ tôi ngày dụ bị đào dứt mà đào lươn còn ta à quay đây mình chạy ruộng sao cứ kể lẽ rồi bỏ mà nốt bỏ nay việc tùy cái này nhôm nhôm sạp lô của toán á à ngày dụ ruộng nha đào bị dứt mà lươn bằng vai mà lươn họ à dụ rồi bỏ mà nước bị quen bị thọt ta mà rồi chiêng thọt ta cao chiêng dạng tịch bàn sạp mà rồi chiêng à lâu thẹn mà lâu chặt sập chặt chiêng học chiêng hà chiêng sạp chẳng về tiên bị à dụ trả ơn mà à dụ tịch bị ngay thọt ta du mà lớn bị luôn mà nước thọt ta thông riêu mà tối bà luôn tôi à dụ lấy với tôi chỉ lao ngay cả lại này mình mà chẳng nà nhôm nhôm bị cha nam mới cái lẽ rõ bỏ mà nụ nâng căn ta cao ơn tử vinh à bì môn mau mà nữ ớt đây chê lùi chọc lòn cặp kênh của vanh về đom tọt thẹt cặp chạc nế về tàu chi à lâu nâng miên à nâng tầng ơ bì môn à âu ớt đây vay con rùm lộp con anh có ớt miên à lâu về miên à nâng bì môn à con anh lược đây cặp âu cặp mai có ớt đây miên à lâu về miên à nâng bì môn à con ớt đây chlô mai chlô áo à lâu âu mai chạy xế ôi lơ tàm bì bâu mầm bọc nó vừa cắt cà mai anh cháu vừa miên à lâu nâng tiết nâng đôi ta khang tòn o khang à xây bệnh dương đôi ta đầy lâu riêng lần thay vọng đó nè ngày mai chạy xế ôi mì bâu bì mầm bọc cả bòn bó mà nẹ mầm bọc cả nà bâu lơ tàm mầm bọc khăn mai ấy cắt cà mai anh cháu thế nè nâng à nâng đôi xa ấy kể lẽ rồi bọc mà nụ kể lẽ nâng vừa lần thùng vì ở đây riêu tờ tam rù cái à rù cái nít thọ tờ thông riêu mà tôi giả dụ thọ tờ quen riêu mà lấy bánh à cả lẽ nó vừa căn là quen rồi quen nên à chân ban chỉ dương rồi đâu mình sâu sọc tì hai mình sâu sọc mùi tiết cứ đời xa thì dương tầng ọc nít cất tay à ha lâu cài mẹ đấy nhau mẹ nè mẹ nè mình em nè bao nè mà lo hốt tôi bắt nè tôi với mà ngay đôi nhắc tay ha lâu cài nữa mình đây là nè nè cả ha lâu chết nó ọt tì ọt miền nhà về đây mà lục một hái tiên bày đọ do mà mơ tiên sập hầu thoa mà mơ tiên vật trụ mà sập thoa sập ấy nó ọt tì ta bao này lăng lục mộc chạy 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 sầm lăng tàu tàu hàng cái tiêu mà cùm phật bị cái tiêu mà cùm mà vần màu mình đáp bài tiền phật bị màu mình đáp mà vần là nghe bài là nghe tiền phật bị bài là nghe giá anh coi phục này lại ca mở hướng phía mở hướng bị hướng màu buồn giúp môn đấy dây khác đặt mà cùm tiền bỏ đồ về ron cho ngài sạch đạp bán này
nâng à chẳng nọ cao na dương nọ kết ta ha lâu cai dần nắng á dương ở đây nức nia đó là ha lâu chết sao ở đây bàn hạt bột lột đom ở rung chết dương sao tình năng ơi để nó mà dương tầng ốc nia nâu mình sâu sốc nâng nia công tha lời đo nẹ đợt tây nâng nẹ đợt tây đây chỉ cua xa xe nia sâu bay tại cua xa luôn ai sạch chiêm luôn ai bằng cao có ai chlo to cả đau cả hai chân nén chân nia nia bấm bay bấm bạc khnì à say đời xa kể lệ rồi bỏ dương đòi khmien ca ót sừng cọt khmien ca bị cha rồi ná khmien thô ót rôm chết chẳng bàn tham à thả chẳng bàn sực đầy sốc công ơi nấc tà ha plau cai trâu nòm khnì nấc nia đó là ha plau chết khla phong ná nhốm hạt bột lột đầm ót rôm cai về cha chết dương ở miền rập biệp rồi nâng dương miền sực đầy sốc ơi chẳng sốc ấy nhốm chẳng sốc ấy chẳng à chẳng sốc hay chong chuộc chung mẹ hả chong chuộc chung con cháu ấy chong ấy chong gì gì rón ở chong chuộc chung con cháu ấy chong nó prey mẹ ai nhỉ mơ chong chuộc chung mấy nhóm chong chuộc chung con cháu ấy chong hay chong prọt pra ấy chong cao mà chia tiết ấy nè nga nè chong cha ớt ớt chong chư ớt ớt chong prọt pra ớt ớt bà chong cao ớt mà chia tiết ớt chong bò nè nga anh nắng cái dương bà ớt dù lô sơ hay nhúc bò smile nè dương ớt dù lô sơ tha dương ớt chong tầng ớt ớt chong cha ớt chong chư ớt chong slap ớt chong prọt pra mình nắng anh nắng bà ớt chong ớt nắng bà ta dương cùng chong cao ớt bánh đà xua chong cao ớt ớt chong bò nè nga hãy ớt chong cha ớt chong chư ớt chong mấy bán bà dương bà thà cao ớt mà ơi chẳng sợ rộng mà với nhà sốc hình tốt đôi kia nhưng mà anh chọn sốc đôi lô xua mấy nhỉ chọn sốc nòm kia và thời khăn này nâu hãy còn nòm kia và cao hơn khăn rồi ngay nòm kia và thời khăn này và cao hơn khăn mơ nhôm mày không mày nói nhôm mày không mơ nhôm mày không và cao hơn khăn này và thời khăn và thời ấy mơ con mà nè con vòng pel cho cháu chúng chong là cháu đó này cháu mà cháu đập pi à con muối à con muối bàn cháu pi vậy nghe ở trong miền ấy bà bắt con muối cháu pi một pal đón đập bún à pi một pal pi đón đập bún tao ấy đập bún thêm con một pal tiết về mà phay muối thêm một pon dương muối tiết mà phay pi thêm luôn dương tiết phay bảy chẳng nhôm mày không chong cầm ao cào tục ở mách bậc cơn ta khăn này sạch chiêm to luôn mà phay bay bậc cất chiếc khăn luôn dương mũi khăn pram chẳng khăn pram côn nâng mà phay bay khơi mà roi đọc pram mình chăng pram đọc đó hà sấp pram đọc đó hà sấp à bay nước bay pram đó đọc pram mình mà roi đọc pram mình chăng khăn là khăn sạch to luôn mà roi đọc pram khăn hay cho nấu bồ loạt mà không nâng bài hai pi rồi cùa xa thế đó hãy tao ro sốc ai na lâu nhú tao ban sốc ai na bởi cỡ là khăn chọc luôn đi mà rồi đọc pram khăn này nè nhôm bị cha na mơ ta luôn dương mũi khăn pram ọt sốc phong chẳng mà thầm mà ta bởi chọn sốc riêng bởi thời khăn công bởi cao khăn bằng mê không miên bởi cao miên bởi thời vậy nè khăn lâu mà rồi đọc pram mới cỡ khăn đại kê chào này dây ta chậm non pram bởi ca nâng cứ má sầm đau từ lơ khăn từng lại pram đấy đôi khnề ai chậm non pram bạc ca coi chỉ hai non mà dương sau mong non mà dương cao túc à khăn pram nó vượt túc thung chiêng ai chậm non pram bạc ca đang tiết bộ phong sầm đai thành nát thế khăn thiê sầm túc hả túc ai sầm đôi chậm non khăn vừa ọt miên đó nè mà lo bờ tia ho ta cỡ là kết ta ru bạc khăn môi cho luôn dương mũi khăn pram miên ru về tình nghĩa xanh nhá song khá bình nhiên và dương dây ta ru dương môi cho công này dây đó là mà rồi chiên khăn tiết kết ta rụp nhôm mày không mùi cho khán tầm bồ tốc đời xa ta rụp dương mùi nâng nâng về non mà chất dương sâu mong cao tốc nâu mình sốc á lửa vô ta chỉ mùi bay nó có hộ pil tình nê sang làm tròn bán á nâng à mà ngay bay pil buồn pil hành tích tao à rụp nâng với chư tao tích tao với rụp nâng với ai tốc giang nê tích tao với kết rương nê tích tao với kết rương nô tích với khoa rô là bọc mọt ở đầm rau ai rụp nâng nâng à tròn bán nê tròn bán nô dương kết ta khởi nà rụp dương mùi dương bồ tốc bán nâng nàng à đôi dây khang ca bị quật nâu cầm móng quật tham
đây con ơi cả na đôi chư chư đó là được nâng phổ bạ chất na đường sau chiên kê à nâng smile nâng dương cầm phong tại tao in khăn cứ chư nó cứ ru và khăn về ao về từ nia chỉ tóc chẳng tao in tập luôn ai tập môi nó cao tóc đây con ơi đập bên nâu sọc luôn ai môi tầm tao in tóc ấy sẽ vào phòng buôn khai cõi kinh ca đây môi thai mò tiệt đó ừ đây con ơi cả môn cả na ta luôn cả na môi nó cao tóc chư bạc chư là nghĩa chả lâu ba nào đây nâng máu đôi tóc lừa à đây nó kia ao cả na tao na đôi trong tao sạp thoa cả ắt cao vì môn bà chết tao ban tao sạp thoa tao sạp lạc luôn nè lâu nít tao sạp thoa cả ắt ba nào đây nó cứ phải chán ơi phải chán đó tâm tao nhà đây nó ban màn ngay bằng buôn khai đọc ngay khỏi đà nghe nó mò tiệt đây con à lâu cho bà nga nó lừa à đây nó tiệt nâng à tao nam mình ruồi cho đây cho chương chả mưa à nâng thông che đau tính đó bà thông che đau tính đặc pi plu mà tiến nè ngài chẳng miền này thầy dương trong bàn sóc to là dương đo khăn công bà thèm khăn cả này dương bà thèm khăn nứng nà vì nó mà dương đo nó sẽ đây tục miền này thầm mệt miền này ta cồn mũi dương khoa là chỉ mũi cồn mũi trăm phần năng trăm đọc hiện rồi chẳng cho đo thèm màu pi dương mình khoa lơ hà mũi nâng hãy đo thèm màu trơn lơ hà pi nâng tiết với mà hết ta khoa à chờ nâng tiết mà chẳng nhôm say nàng cà con dương muối dương khoa là mồm mới đọc về la ông mau bầm bơm mình mà ngay lục bơm tập muối bài con bơm nó có chọn khoa là gì đó nè nâu cất ao về riêng sâu nâu cất ở đây ở bắp bún ao nâu cất rương bánh chay trộn sầm bát ta na can ta cháo túc can ta thùng bỏ đôi dương miên trộn chẳng nay nhổ ai chầm non pram bạc ca chầm non trộn đây nó đôi khné này chầm non con chầm non trâu đôi khné vậy à trộn đấy mền can ta miên tao can là bàn sóc can là chật ngọc vậy nè có căn tầm miên đâu có căn nó sâu mòn tụi mình ca dương miên là món rồi chặt dương đùm sâu sâu mòn đọc bê miên tra ơn tao kì chay lui chở nà ni chay à nó chay à ni ọt song à ni ọt song à ni song nông bôl tốc chì môi trọp nó căn là lửa đầu đôi thma thlọp như vậy thà ca dương miên cà văn trăm mà hốn dương plech cà văn mà hốn nâng nâu piêng tật bay ngay ấy dương ọt sâu phay ngay mỗi cà lê tao anh plech cà văn nâng bay ngay ấy đọc ngu tức thom mà đá rõm bên đó bê dương miên cả văn lơ bì mà hôn tâu chứ mà ta lăng quánh nè dương ọt miên chè ta đã đọt tục đôi à mà hôn nè màn chăng nhô mấy tầng ọt nè à mà ta lăng á mà ta lăng ọt chè ta đã đọt tục đôi mà hôn nè à mà hôn đọt tục ai lấy cháu ọt ọt sâu bà rong sâu phê bát của bát tâu thom mà đà bên đó bê là năng vừa miệng can ta thống nà là bọt can ta miên tầm lấy dương can ta bà rong can ta khó can ta kịch nè ngà ô ta cả lấy đã ô ta cả lấy nhóc đôi giờ rưa này nên lôi bàn mong đang nhóc khổm cái tê là khổm khnơi khla hãy đòi nhóc cho nhóc láng chuồn cát lấy chỗ ông cưới chê đây bình tê à thầm à thua bá vậy khla đôi tập lấy luôn ấy khăn cố tao quay gặp bảy nàng à lối gió tao nhóc khổm khnơi nhóc khổm cái tê lấy đòi rô ọt cưới chê con bình tê hãy đòi ngày mỗi tao còn lo cái tê sẽ bà lôi chê kế nâng nó khổm cái tê ngặt chê riêng bọt hiền mòa đấy cho chê kê bình mà tê hải nó nàng à sạch thua bá mình chăng vậy ấy à mình thua mấy à khác có cầm ăn nó lừa khá ba lên đâu sẽ xua bênh mà tiếc mà anh đâu nè ấy vợ nàng à ở sọc tê cùng trẻ nòm khne khăn cô quay cả bay trâu hạt bột lột đóm ọp rung chết dương ở ban là o nọ khmien ấy chia chia ngà hà plâu chết nâng tê riêng sạp thoa chùm ra ơn sẽ đây là o nông luôn hay sọc mình sọc vừa nâu đà plâu bay nâng nhôm hạt bột lột đóm ọp rung cài về chai chết dương ở miên được biếp riêng rồi ta sọc à vợ cai cai nâng cầm lui cầm chọt cầm plon cầm vui đâm toát thẹp của pon con cầm pra hăng xa cái cờ bon cờ xịt đầy sọc mùi mọt dương này bao nề lang pe na công để dây cả hót phun phò bao pra nhung nhung ơi cái đau cả hai để xa mọt bón cờ ta mọt mùi tiền nấu đập tẹt dương bon dôm ó nè à họ bao nề lang ngài chết này cầm ơi miên áp bị chia chia ba tẹt thì cho cầm nông công cuôn kê công mà khiếp chia ba kế mót cao ta này này chất cao bọn môi tiết bạc ở chăm bạch tỏ dương xe liệp bẹo so cao sọ tỏ sông sơ nồng vót ba nạc bọn nông cao đọc đi bọn nâu tập tè dương cái dây nà dồm ơ áo thì dương hạt bột lột đom ọp rôm cài về cha dương miên được biệp riệp rồi à sẽ cái đây sốc đôi kia ọt miên sốc tỏ sông bị tôm nẹ ta bàn tê ọt miên sốc sông bị chào à tỉ ca vót na bàn tê cứ sốc nâu tạc luôn dương bậc nề lang đôi tham dây mấy ao ta cai năng hạt bột lột đâm là o bậc nề lang mọt dương riêng nề dây bẹp bờ ruộng bờ xa ta can khné nề dây ở tay chiên cất nề dây ở tay chiên mư nằng mư ở ban sọp trung cất sấp ở ban tràn đòn chăm tập práp kỳ to môn nề dây sấp môn práp cất nè ngà cất ở ban tràn
chẳng sốc tục chùm ra vì nếu còn nâu đầm mọt dương đang đa bao nê lăng thì dây bà ruột đặc nê xa rây xua xa rây tặng bất nhúng mình chăm bách ta xong xa rây bì nẹ nà hay tu rồi bỏ mọt nê đôi thma bà chá nhúng khám yên tu hay thông ngôn chiên bà cháy cầm nâng tì bà ông xâm đai anh bà rốt ông bì con sẽ thay bọt buồn nẹ nó thma thọp xâm đai nhìn nhôm thọp xa rạp á con sẽ thay tặng buồn nâng này sai chết cầm nất ạc cọc tăng bì cao ớt mọt đôi khá nìa bạn có là kỳ trong priếp thật sự ở đây à cọc môi đó đây về tụt ngôn chuyện kỳ à con ti muối và cài khang xì à con ti bí và cài khang lùi à con ti bấy và cài khang nhâm tẹp vào đây kỳ thế à con ti bốn và cài khang dây ở cái chỗ này chùm ní anh tăng ọc và chùm ní anh à cọc ọt mẹ nà lo môi đi bạn này kỳ ao dừng priếp thật ta sẽ ở đây à cọc môi đó đây về miền tụt ngôn chuyện kỳ nó nè con tặng buôn đang đọc bê thông cả mông cả lo tâu tích tích cái một đăng sẽ thay tao trẻ hai cho tích cái đăng sẽ thay tao môi tôi lui là bỏ kê tích cái đăng sẽ thay tao môi tôi si là bỏ kê lộ tặng xe tặng xe kiểu ai lộ man à môi kê tập mà đăng tia ra thà con lộ sẽ thay mình sấy bao nước đau tả nhâm ở đây cái cuốn quên lên thơ ca ca nè ngờ ho à môi cái mòn dây đăng tia ra thà con lộ sẽ thay con ti pi nâng khơi đau tả dây chạ rô kêu cái chlo khnê à rương mình bắt sau bên dây to cái chlo khnê ở cái khăn khnê ở cái đau cả hai đó cái mà đăng cướp kia chắc kết mà tết cái mà đăng che tết cái mà đăng cho cướp kia con buồn nè đang pull tóc ở chư cả ba là hồn đó hay cho bao nhiêu phần đặt cọ thằng ngó ra mẹ nào đó đây chân kết nè pin đẹp đây một con ổn nọ cho dương chà chà hai hay nọ bậc con dương ăn miền nam mùi nọ nom sờ đây xua sờ đây nom phep thì che thì chôm ngọc sọc ở dương chân dương kết ở mấy giờ lâu nữa nghe nâng khuôn dương can thì che thì bọn nhóm cầm đằng đá bên đây côn dương và cáo dương kịch do côn dương tơi na nâng tua vàng na có sạch dương chiêm dương nè mà đài bốc trần về dân vô mà tuồng bây à côn tao cặp kê chọp cục chọp nó cho vắt cái nấu tao côn vò nên à côn cắt ọt bán hay đòi chấn mà nơi chỉ non đá ấm cà na mai âu tu miên priên và đau say tha prap rong đầm rong lâu ọt sấp kê trần vô tao na mà nơi chỉ non đá mà nơi khôi chứ đôi ta kì chọn cây tầm râu mà nước nắng kì vô tàu nè vô tàu quát sao mai à lâu đi tí sao mai bị môn câu nâng mình cao mai âu sao đây và đau prap rong đầm rong lâu ọt bán kì vô chô viên ai bà rì chia nè miên tô sạp rì cho thoa tầng đọc nâng nè cây mà nước nâng nè khăn ông viên miên môn tay miên bà rì chia nè cây mà nước nâng bố kì chạp tục bà rì chia hạ bay đôi chì à tì tê nè miên tô sạp rì cho thoa tầng đọc chẳng ai phải chia nẹ cái bên à khâu chồ quát tâm mà lâu nê tê tâm sao mai bị cầu sừng cung riêng này dùng mau dương sao mai lâu nê tê ai ta là bom sâu xuống đang à chồ quát đó lâu nê nâng đôi thà con nhìn thân nam ấy để con ai sòng nhau về bay buồn khai po ngày xưa cho con nhóm mà ní mơ đã đùm sâu xuống rồi sạc bình luôn chẳng nhóm à nâng ở đây đã ấy ở đây thế để con slow nát con người na nâng luôn thầm thấu thầm với em sâu mọt ấy mư ấy chà mư nhìn thân nam em sâu mọt ấy mư ở đây sòng nhau để con bay khai po slow man với ọt mọt ọt coi tỉ mau bay ngay tập bốn lui năng lui cái thôn lô do tập lộ tình tham nam chân tao đò mà ngay khỏi lui tầng sáu bảy chương lui tầng tràn sạ lui tầng ấy bao lô do lộ nè nè à nam sâu xuống một nhà lô cả hay xong bay ta sáp chân đây à sáp đôi cái khoạp này mà khang ấy tao lô à chu ọt cái tối lô à mòn chương mà khang lô nè à na chơi từ tọt bẹt cái lệ mưa ấy tàu sỏi tất đi con ai chui vô ai chẳng rai chẳng rai nó tụt nằng quạt ở đó na sông sậy xưa sậy lọp từ tia với nhà chẳng rai bên kia thì con ngon nè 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 chân à lâu nấy à nam sâu xuống tàu quạt bắt nó bị mốt ngon đây à nam mình sâu xuống đang ở châu vẹn à chân pì nẹt đây và bốn vô cốn đầm rón đau tàu vẹn đò tàu vẹn phụ mình tay cái cọp phải chung chân cái cọp phải chung còn tìm mùi bà cài khang xí mình thấy cái ao do tạc đạn nó lại trong phâu mà ngay cái ao anh co mà rồi có bóng nẹ nông nó co mà rồi nẹ ở hô bà cục ta hiện luôn xì luôn anh chào anh chiên kê nẹ nông vang khóa hà hà kê bà hai chì vật chào cái đại lẹ khan nhưng ạ hê à quát nó xì à cọ móng anh nhôm xì đôi cầm hai anh chì tiên nó xì thằng té nhôm nà thọp sạp cho bay rương cầm hai anh chì tiên nó à nó vừa xì thằng té nâng xì à cọ móng hãy đòi chẳng kê đặt cầm rách oi ta cầm oi bà bạc đào lùi xì bọc kê o thằng té đôi tạc bọn nhôm mê không ngay nắng bà quát nâng máu thấu ăn miên bà bò oi nhiêu đôi xì đà bía nâng à chẳng đò bê chẳng bê kê oi ta đạn nồng trong phấu mà ngay kê oi anh co mà rồi có bóng nẹ nông vang mà rồi nét ở hô bà cục
Kana luôn si chân chân kê kê pa hai chị vật chào đọc kê đặc cầm rạch chân bên hiên luôn si chân chân kê nái vậy bà kê mà chán ai mà chán đấy đọc bê dù dù ta gặp bè nó bà chè ruông tâu và hốp đôi kê đôi ai nâng à nâng đẹp bà cài si chứ à lâu nẹp bà cài luôn anh ấy âu mai sẽ thay á nâu ta luôn bà kê tiết đôi thân thì say chất thơm bà viết cao ớt mà bà chân mỏng anh ấy say nó bà trâu chân mỏng nâng à âu mai chứ sẽ thay nâu ta luôn tiết đa tàu khơi say do năng oi tàu lập bọc kết tục và hai vừa do mà tẹt không nâng à nà lui cho chặt lui là bọc hai đò và cái lui chẳng nọ mình thấy cái do tàu đạn nồng kẹng mía bọc quen năng thông mà miên bồng bay bồng buôn kẹng à hai cái đạn viên nó nồng kẹng mía năng ấy cái chạ sau thuyền thông chạ sau chết bị cào đội nhẹ cho cục chẳng à ở đây mưa mía mưa bệnh mưa prạ năng tàu đò pê cái lượng bài tàu ta hiền lui tranh pê náp và hai chỉ vật chào pê năng hãy đò đây nồng mía hãy tàu na ở đuối đò du du bị cha na ta anh vẫn lui do tàu na tiết bờ lâu đây nó lượng mía hay do tàu thơ ai cả ớt bóng này đò du du tóc cay tầm râu luôn ai lõ kê bờ lên tranh mà ở ban tàu chỉ bị chia chốn thò mà đa đôi kê đấy lên lui họ đò niêng và cay anh nhâm tẹt vào đây kia nè mẹ này nhâm tẹt vào đây kia đấy cứ sầm rõ này cả nhâm bọn niêng á khả này nhâm tâu mà nương miên vào đây miên bọc bôn miên câu nào mà miên câu nào chắc không mê nháy cứ quên trong ó đôi ta phải lâm lao mà con sao và thay nâng là gì tăng chắc tăng không mê tăng cầm lo tăng pua mai tăng miên bọc bôn mà miên bọc bôn ta phải lâm lao mau bọc bôn cứ ngu tắc sạch sọ riêp chom luôn mà cho tầm rong chua cứ nó bênh bị mốc tẹt sẽ thay chăm ơi con của mong lúc sẽ thay niêng đang chênh mà anh nhâm đạm mà chấp ba nóm thế bay chúa tờ thơ ca cơ với chút cái ơ chẳng cái gì nâng à chong khơi xâm rõ này ca anh nhâm bọn niêng nâng nà ấy đó đòi chân tư nọ vì chút bà đây kia bà đây ai ngọc rụp tờ khơi chân tư chong mà khơi niêng đang anh nhâm mà ngay mà cho tờ mong chúa khơi đó khơi nhà nhâm bạn bay chúa tờ thơ ca cơ nâng à đòm viên cục khơi chân tư kia bà đăng do tờ đạn nâng vén môn trái kia kết thả mà hà riêng ọt toàn miên mà hai xây sạp ai chẳng nọ mà anh dây rương đang chọn ở nhóm priệp thiệp thả tao tu hả vây để dương mình cua bập rết đây về miên tốt thôn chuyện kế nọ đôi niếng ọt miên tốt ấy thôn tê cơ nà thà bọn cổ sol nà thông mà chết rồi bỏ niếng thưa ai niếng nhờ nhâm máu nọ mà nụ đọt tây lúc vùng quê nhân xâm rõ này ca nhâm bỏ niếng bạn này kết tao niếng đôi mình miên tốt ấy tê nó hai bọn có mình toàn miên mà hai xây sạp à lâu tu bằng công dương khi ông thằng ọc niết kết thả chọn lực niên năng ở thưa mà hai xây bọn tư cả nà niên thưa mà hai xây bọn hãy bọc bọc đợt tây lên chú lộn về nhá cả nà tâu chìa bọc bọn sạch chứ ọt miên là nà hiên chú lộn về nâng bọc bọn bọc sạch kia tì mà hai xây sạch kia tì sạch lưu sâu tại chân thế anh đôi mình vô tì sạch nhắc đôi thăm mình trê tạ à nâng rương chân phong đó chẳng ai bàm toàn do mà hai say ta tê dưỡng đồ mình bình chất mình tự tu do sạch tay ấy để thua ở kê chút bùng quên cục nha anh chẳng đó bộ mình tay nế ca ta bốn sạch và cái anh toàn khơi múc đó nè hay đó mình tay cái hào niên năng chanh máu cờ niên này nhâm đạ mạch hát sạch ta lâu anh prom á nâng à prom tự tu do niên năng thua mà hai say bắn cái đạ lẹ khăn cái đạ lẹ khăn ta bần niên anh ban thua bộ phôn dương năng cả đôi bạn là bẩn niêng hiện tại nhâm ơi một tay không vang chuột một viên thưa cạch cài lên cát dướng và hai chỉ vật niêng chào đôi kia và năng đôi và ba đây là vậy khi nào kia nhâm lên bán đòi trắng và thấu thơm một của nhau là hốt nữa đôi và ba đây họ à lâu dây rương nẹp và cài nhâm ban thơ và pon sạch nè vậy vậy chẳng bà tham ai chơi ơi nhâm mà nhung không ừ nam kia nhâm nhớ mớ phật nè nẹp và cài nhâm ban thơ và pon sạch ấy cho đòn nẹp bà cái dễ chạ rốt kia cái chlốc này mùi năng tàu nà à mùi bà cái xí cái đạ chồng phâu à mùi bà cái lúi cái đạ khlèng mê à mùi bà cái nhầm nế cái oi ban thưa bà bôn xa đạch ấy cho à bà cái dễ đào ấm kia cái chlốc này nế à mùi bà cái kia à phút phô kia à cả họ kia à nhô nhông kia nế à mùi năng tàu nà mùi năng môn trây cái kết ớt chánh nhúng môn trây cái phía xa kia ta ớt đang do tàu nà tàu đạ nâu nà có cái đau cả hai đòn đó bà tục nông vang dây ông mà tay nó chụp nếp bênh vang á hay bà do ta đạp phùm kế mà phùm nó đau cả hai chụp nếp bênh là phùm hay bà do ta đạp nông prey tầm xuống dây ở sát chụp nếp bênh prey nâng tiết á ôi chẳng đồ một cao tế bà ông mùi nâng đồ đang do ta đại ná ôi ta miên mà nước cái lấy ná niêng nâng dây ở cái chụp nếp lấy nâng à lâu đồ một cao tế bà hai chỉ vật chào lắm đó nâng ông về phốt chẳng có bà rê chí ôi cái bà hai chỉ vật chào dây ai đồng hai niên năng hai bậc ca ở tiền cong
Tha cầm ao vô niên đang chia cầm ru. Cứ chẳng rây nà. Đau nè dây ao kì chlô to tên khoai cầm nất chạ rút nha bầm bách bầm bạc kê đời xa tầm mọt niên nâng. Chẳng kì vô tập hai chì vật cháu kì bà ká ốc mạc rong. Kì chong đây chong chương pao phát xe cháy kì bò tê xa lấy đắc niên nâng tâu bênh mạc rong. Ôi bà chia nè riêng thằng ốc hơi nha tốc chia cầm ru. Cầm ao vô tam niên nâng đó là tạ đo là cả đá prai nà slap tới đại co tới thẹt co bị khà ba nâng tới kẹp vào mồ luôn vào mồ khà ba lấy do tập đại tật bố chỉ non đám cái chưa thả ao tập sọp na đại đau đau cái đau cả hai ở kia đôi tập côn để quay top toát thẹt mà đại phục ấy à nâng sao là slap tới kẹp do tập lẹt tật à nâng đi mà tôi là lâu nâng đôi kia ao tập nè na thưa sạch đây à cọ ấy tấu kẹp non cái chọt tụng ngu tật ra nâng tới chơi mà quên cái thả kẹp hùi cho hai ba po đôi ta thẹn mà đai tùm lẹp bị lơ tia mà đo khổm chẳng kì hốt tổ ngu tạc xe năng tốt cái tha hùa cháy cắm mà nâng à năng chẳng nà nâu đi miên chùm nưa bà đẹp bà đạc trở nà chẳng sọp đè đa bà đo cái đau cả hai ở kia nâng kì do tổ tùm lẹp tạc à bỏ tạc xa năng nào đòi anh ấy do tổ tùm lẹp nông tạc tử lê đòi tùm lẹp nông tạc tử lê nâng tư à sọp nâng vô ngay tôi vừa hao bô bốc thôi tôi à sát nông tạc nâng bị chết tạc chất tạc xì vô vô tớ vừa ọ ọ sạch ọ sạch bay tớ vừa nâu sao tả lìa các bà đó là lìa các bà nó vẫn đây ta xe mà lô hô tăng bì lơ mà đó là cao một cái bông tắc nẹ đo nẹ sọc để thuộc đoàn tắc ra là ngay nâng đó là bật nâng chênh mà đoàn tắc bật nâng sạp tạc lê khơi nhà lìa các bà nó đây plop lơn chăng nâng bà lưu thang ngay plek phóng xa màn ta là bỏ miên tầm lấy nẹ sọc nơi tục năng tục chan tục rê tục thống lốt cho tục nông tắc tật đau cắp chắc khí bênh tắc nâng tật đau mà lìa các bà nó xa màn là bỏ miên tầm lấy tiết bạn cặp chặt nè bình tật năng tốc đăng rư rương năng đo sợi tiết bạn bè sa ma sam phốt phong sam đầy phong tham mình niệm bị khổ từng lại mình niệm nè từng lại nè bị cha là nam mới tu nay về chơi cam nít thôn na anh đâu ruột có cái ao cái đau cả hai có cái đau cả hai để xa tìm mót ao kì chốt to ao kì cặp chặt ăn ngót nó sao ta lia khắp ba lai còn đâu ta ai ao mà nước cặp chặt nè bạn nừng đòi xa tìm tu nay về chơi cam